Waktu banjir, yang diturunkan Allah dari langit itu hujan atau kayu? Hujan, air kan? Tapi kenapa ketika banjir sekarang yang turun kayu? Berarti banyak kayu-kayu yang dipotong, yang disembunyikan di hutan. Dan ketika air datang, hutan sudah gundul. Tidak lagi ada yang bisa menahan air. Akhirnya kayu itu jatuh ke bawah, menimpa rumah orang, hancur berkeping. Yang motong 1-2 orang untuk merubah hutan jadi kebun kelapa sawit, menjadi kebun kelapa. Tapi yang merasakannya orang-orang yang tidak berdosa.